Әлі-қалы тұманы Бостон шақыры құдылдыда жойлашкен ұқтысыздаштырылген санат мактабы 2019-2020 оқу еліде өз фуалетіні бошлаген еді. Бұ ерді санатке қызық үші оқучылар мактабдың 9-ші сыныфыны түгеткенден соң тақсат олышлар мүмкін. Яни 10-ші ва 11-ші сыныфыны шу ерді давам еттірішады ва санатның сырас ролларыны орғанышады. Өзбей халқының нойоб мейросы сфатыда шакелленіп келген мүлі мұмтоз ва заманави Мусиқа санатын еніда бойытыш, үлерні еш авлот оңгеге сендіріш. Бұ бейбаға бойликлерге чүкір құрмат ва хавас түйгілеріні үксәлтірішті өз қысысыны қошып келе өткен мактабның 71 нафар оқтучылары өз мұтахасистігі бойчы 161 нафар оқучыларге мусиқа ва санат сырларыны өргетіп келмоқтылар. Оқучыларының харбыры бүгін өзара қызыққан санат юнелішінің сыр асырларыны қам назари ва амали тарзы өргеніп келішмоқты. Бұнда оқучы Әлерге тәлім беріш еке тартыпта екі бір қыл юнелішті олып борылады. Қазіргі күнді мактабның мусиқа ва санатның 10-та юнеліші, яни фортепиано үйрочісі, халық чолғулар үйрочісі, ананави чолғулар үйрочісі, ананави вокал артисті, эстрада вокал артисті, эстрада чолғулары, хор джемолар рахпара, фолклор этнографик джемолары рахпара, драма театр актеры ва мадани марфи тадбырлар бади бейзекчісі юнелішлерді оқучылар тахсыл олмоқты. Свири санат юнелишида тахсил олаётган оқувчи ёшларнинг чизган санат асарларини кўриб, инсоннинг кўзи қувонади. Халқ чолғувлари, ананавий хонандалик юнелишлари бўйича хушовоз хонандалар ва куйчиларни тайёрлаш мақсадида оқувчиларнинг ҳар бири билан алоҳида машғулотлар олиб борилиб, уларнинг етук санаткор бўлишларига ўқитувчилари астойдил ҳаракат қиладилар. Шунингдек, бу юнелишларда ансамбл ҳамда оркестр ва хор жамоалар ҳам тузилган бўлиб, турли хил байрам тадбирларида ажойиб чиқишлар қилиб келишмоқда. Ананавий ва эстрада хонандалик юнелиши бўйича эса овозни созлаш, қўшиқни тўғри куйлаш бўйича мусиқа асбоблари ёрдамида машғулотлар ўтилади. Чолғувчилик юнелишида таҳсил олаётган ўқувчилар ҳам мустақил тарзда машҳур куйларни ижро қилишни ўрганишган. Ушбу юнелишлар бўйича ўқувчилар албатта шароит ва имконият бўлса, уни тўлиқ ўрганишади. Шунинг учун ҳам мактабда барча шарт-шароитлар яратилиб, мусиқа асбоблари билан тўлиқ таъминланган. Шунингдек, яна бир қулай томони бошқа туман ҳамда вилоятлардан келиб таҳсил оладиган ўқувчилар учун ўқувчи ёшлар уйи ҳам ташкил қилинган бўлиб, у ерда ҳам барча шароитлар яратилган. Бу ерда нафақат амалий тарзда ва балки назарий тарзда ҳам ўқувчи ёшларга билимлар бериб борилади. Ўқитувчилар ўз устида янада кўпроқ ишлаб, ёшларга яхши таълим-тарбия бериш мақсадида бу ердаги китоблардан фойдаланган ҳолда билимларини ошириб боришади. Бу ерда таҳсил олаётган санатнинг сир-асрорларини ўрганаётган, ҳақиқий истеъдоди бор бўлган ўқувчиларнинг келажакда орзулари кетди. Улар келажакда эл севган ва эл олқишига сазовор бўладиган санаткор бўлишни ният қилганлар ва бугун улар ўз мақсадлари сари аста устозлари кўмагида қадам ташламоқдалар. Энг аҳамиятли томони шундаки, ушбу иллиқала ихтисослаштирилган санат мактабини тамомлаган битирувчиларга давлат намунасидаги кәсб-ҳунар дипломи берилади. 2023-2024 ўқув йилидан мактабда юқоридаги юнелишлар бўйича қабул ўтказилади ва яна белгиланган тарзда ўқувчилар қабул қилинади. Бу албатта санатга қизиқиши юқори ва истеъдоди бор бўлган мактабнинг 9-чи синфини тугатган ўқувчилар учун қулай имкониятдир. Мамлакатимизда ёшларнинг истеъдодини рўёбга чиқаришга устувор аҳамият сифатида қаратилмоқдалиги қувонарлидир.